Hello everyone, welcome back to my channel and thank you so much for joining me. To those who didn't subscribe to this family, please subscribe down below and like and subscribe after watching and this video. Re tlo bolela ka Makwabe gomme Makwabe o ke bone a postile picture ya papa go a mmotsa gore o mo rata so dearly, and then ke papa e leng gore a gona le motho e leng gore a ka tsogile a swana le yena mo bophelong ba gagwe. Fela ga ke ntse ke le gare ke lebeletse picture ya stepfather sa Makwabe gore papa o e leng gore e be le stepfather o ba mo swara gabotse, o ba mo hlokometse, a mo fa lerato le e leng gore wa le hloka mo bophelong bja gagwe. Ge re lebelela Baba Moseleku ga a amogele ngwana Makwabe o e leng gore ke Khetla, ga mo fe lerato le e leng gore ngwana wa le hloka a ka le hwetša mo go yena as a stepfather. Mola e le gore Makwabe o hweditše lerato le go tšwa go stepfather sa gagwe. Ge e le Baba Moseleku o re ge o tlile le ngwana o šala le batswadi ba gago, wena o tla dira bana mo lenyalong la gago le e leng gore o tla bo o tsene ka gare ga lona. Jwale re lebelela Makwabe ke motho e leng gore sometimes Baba Moseleku o bolela gore ke motho e leng gore o inaganela nnoši, nako nngwe o a kwata, mara ka ge e le gore yena o rapeletša lenyalo la gago o feleletša e le gore o gapeletša gore a mo rapeletše. Goreng Baba Moseleku a sa ke a rapeletša Makwabe gore a tliše ngwana ka gae ka ge e le gore wa mo rata, wa mo nyenkeletša, o nyaka gore a se ka ba tsamaya, o nyaka gore mošatho gagwe o se ke bo a thubega. A ke gane gore Khetla o na le papa gagwe, mara goreng Baba Moseleku a sa ke a ba le kwele bohloko a tseba gore Makwabe gane jwale o na le bana ba e leng gore o dula le bona ka gae. Ngwano le yena o hloka lerato la mma, o hloka lerato la papa, o hloka go bona le yena a swana le bana ba gabo gore a dule ka ga gabo, a thabe jwale ka bana bale. Nna ngwano ena lerato le a le hlokang ge a gola mo o tlo gola e le gore ga se a tametšega sa mowe sa mohau, ka ge e le gore ga se a gola go swana jwale ka bana ba gabo ba e leng gore ke bana ba Baba Moseleku. Se e leng gore wa se dira a ke bone ke se thabela ka gobane le sene o complainne ka ena a bolela gore papa gagwe lerato ga a mo fe lona. Ge a bona bana ba gago o ba bona jwale ka ntonyane nngwe, o ba bona jwale ka mpšanyana goba se sengwe, ga a ba lebelele gabotse, go bontšha gabotsebotse gore ga a ba nyake ebile ga a ba rate. Jwale se e leng gore Baba Moseleku wa se dira le nna a ke nyake go bolela maaka a ke se thabele, a swanetše gore a botše sene gore se o se dira ga ke se rate o se ke bo wa ba le bana ka motseng wa ka. Goba mohlomongwe ge a ntše a lebelela bana ba sene gampe o bona gore sene a ka se sa dira bana ka motseng wa gagwe, ka ge e le gore sene ke motho e leng gore o na le pelego ka motseng wa Baba Moseleku. Mola e le gore Baba Moseleku o nyaka gore ge ngwana a le kgarebe le ba le ngwana ka motseng wa gagwe e tla be le ge e le gore le a nyalwa le a feta, le ge e le gore bana ba gago ba bašimane ba dira bana ka ntle, o re o nyaka gore ba nyale basadi bao, ga nyake gore bana bao ba dule ka ntle, ba dule ka metseng e leng gore a se ya ka ga bo bona. Mara jwale go Makwabe ke bona e le gore tabe ga e mmerekele gabotse, ka ge e le gore stepfather sa gagwe yena se be se mo rata, se mo amogetše, se mo fa lerato le e leng gore wa le hloka. Ge a thoma a ratana le Baba Moseleku, Baba Moseleku kuo ga a nyake go fa Khetla lerato, ga a nyake go mo fa mofuthu o e leng gore o fa bana ba Makwabe ba e leng gore o dula le bona. Nagana fela go ntse o bona yena Baba Moseleku a postile bana ba geno on social media, bana ba thabile ba mo jampela ba re daddy daddy, wena ka mo ga go kgone go dula le mmagago, ga o kgone go bolela le yena, ga o kgone go thaba le yena. Ka dinako tše dingwe wa duma gore nkabe ke ne le mama ka re bolela re rasa re sega re dira sela le sela jwale ka motswadi le ngwana gagwe. Ka lebaka la Baba Moseleku ngwano ga a kgone go ka kopana le Makwabe a thaba le yena. La bona gore seo se dirang gore Makwabe ka nako tše dingwe o gotše e le gore o kwatile, gotše e le gore ga a dire tše e leng gore basadi bale ba di dira, e ka be e le gore o phusha ke yona tabe ya gore mo nako nngwe o nagana ka gore ngwana gagwe o dutše le mmagwe le koko wa gagwe kwa gae, ga a kgone go hwetša lerato la mmagwe o e leng gore o mmelego. Mola e le gore mmagwe gona o thabile, o dutše le family e nngwe, o dutše le bana ba gabo, mara ngwana o la yena ga a kgone go humana lerato le e leng gore wa le hloka. Ka ge e le gore o rata Baba Moseleku ga a na choice. Ka nako nngwe o boleletša e le gore o bona e le gore
kaone yena a feleletše a sepela a tlogela Baba Mseleku. La e bona gore nako nngwe ka ge Makwabe a šetše a hlakahlakana a kwata e ka be e le gore ke tše dingwe tša dilo tše e leng gore di mo dira gore a feleletše e le gore o a kwata ka gare ga motse ya gago, feleletše a nyaka go botša gore Baba Mseleku nna ke a sepela. Baba Mseleku a feleletše a rapeletše a re no Skipo a sepela Mankwabe, a ke nyako gore ke tlo nyaka mosadi ya bo 5, a ke nyako go bona go na le dintwa ka mo, ke nyaka go bona o dutše ka mo, ke a go rata. Mankwabe le yena a feleletše a dula, mara ke nagana gore yona e ya ngwana e ka be e le gore e na le seabe mo go relationship ya bona. A ke tsebe gore lena le bona bjang. Thank you so much for watching. Please don't forget to like, comment and subscribe. If you don't want to say something, just send a heart in a comment section. Lerato ke leo, la rata ke nna. Tada.